Шупашкарта ташӑ фейерверкӗ конкурс пулчӗ. Ташӑ ӑстисем республика Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Ӑмӑрту Чӑваш патшалӑх университечӗн спорт залӗнче иртрӗ. Ҫамрӑксен пултарулӑхне Европа тата Латинла Америка ташшисен ушкӑнӗсенче хак пачӗҫ. Яшсемпе хӗрсем ӑмӑртӑва тӗплӗ хатӗрленни куҫкӗрет, терӗҫ тӳресем. Илемлӗ ҫи-пуҫсем ҫӗлеттернӗ кашни хусканӑвӗ те кӗвӗпе килӗшсе тӑрать. Ҫакнашкал конкурс Шупашкарта иккӗмӗш хут иртрӗ. Кӑҫал унта Мари, Тутар, Чӑваш республикисенчен, Чулхула, Киров, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен 500 ытла мӑшӑр тупӑшрӗ. Спортсменсене хавхалантарма республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Эпӗ питӗ пӑхса, савӑнса, килленсе юрататӑп ҫакӑ ташӑна. Хам ташлама пӗлмесессӗн те, мӗншӗн тесессӗн чӗрене хускатса ячӗҫ вӗсем. Ҫамрӑксем яланах шыраҫҫӗ, мӗнпе хӑйсене хӑйсем ҫыхӑнтармалла тесе. Вот ҫамрӑксем, ашшӗ-амӑшсем ҫак ташӑсене юратаҫҫӗ. Вӑл питӗ лайӑх япала, питӗ вӑйлӑ япала. Яланах ҫавӑн пек вӗсем пирӗн пата килсе ҫӳреччӗр, пире савӑнтарччӑр.